Halo teman-teman, hari ini saya mau makan lagi. Dan hari ini mau makan nasi pakai telur dadar. Ada juga ikan kembung. Satu ini juga ada sambal oncomnya. Dan ada kikil, ada sayur lodeh pakai kerupuk. Oke, sebelum makan kita doa dulu. Amin. Yuk. Oke. Sekarang cobain kikilnya. Ikan kembung. Kikilnya enak. Dan dipakein rawitnya juga sama oncomnya. Jadi kikil dan oncomnya dicampur rawitnya menjadi satu. Hmm. Hmm.
Wih, langsung lubuk ya. Oke teman-teman, kalau gitu terima kasih ya sudah menonton video ini. Dan terima kasih juga sudah subscribe sampai sekarang teman-teman. Jangan lupa untuk tekan tombol like dan subscribe. Dan sampai jumpa di video selanjutnya.